Ministériu Edukasaun la fó tan oportunidade ba profesór bolsa kandidatura 50 ne'ebé la aseita kolokasaun husi Ministériu Edukasaun. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hateten, profesór bolsa kandidatura na'in 50 ne'ebé mak la aseita ho kolokasaun husi Ministériu Edukasaun nian ba iha área remotas, Ministériu Edukasaun sei la fó tan oportunidade ba profesór hirak-ne'e, tanba lakohi kumpre desizaun husi governu. Domingos hateten, Ministériu Edukasaun sei fó fali oportunidade ba profesór sira seluk ne'ebé mak daudaun ne'e iha hela bolsa kandidatura. Tuir rezultadu análize ikus, ne'ebé maka iha primeira faze ba bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál tékniku vokasionál ne'e, 624. 624 kandidatus maka avansa ba pose ohin. Maibé na realidade iha andamentu ka progresu ne'e, 50 maka rezigna. Signifika katak sira rejeita. Maka sira rejeita tiha. Entaun, por volta de 580 e tal ida maka agora daudaun ohin mai pose ona. Não, ida-ne'e por saida? Pesoa ida-idak nia desizaun ne'e ka lae. Agora desizaun ida ikus, ne'e fila fali ba ema ida-idak. Se nia rejeita, signifika katak nia lakohi, ne'e ka? Tanba ita-nia sistema bolsa kandidatu. Entaun, nia rejeita ona, tinan oin koloka fali, nia labele bá ona. Ne'e ka, koloka sira seluk bá, bá fali nia fatin. Agora ita sei haree lai, analiza lai profesór sira ne'ebé mak liuliu sira balu agora daudaun la iha ona fatin, balu tama ona reforma obrigatóriu ne'e, depois balu moras, ne'e ka? Depois ita sei analiza, depois ita halo kolokasaun ba segunda parte. Lae, tanba ida-ne'e analiza ba ikus nian, entaun, sira provizoriamente ita sei la substitui, ne'e? Ne'e, tanba ida-ne'e maka agora daudaun prezensa iha fatin ida-ne'e 580 e tal, ida-ne'e 88, maka agora daudaun iha fatin ne'e. Sira hetan pose ne'e. Sira asina termu de aceitação ne'e, ohin sira mai pose. La'ós problema ida-ne'e, ne'e la'ós problema ba kuadru pesoál. Kuadru pesoál ne'e ita analiza tiha ona, tanba tempu badak ne'e, iha tinan oin mós ita sei halo kolokasaun ne'e, tanba ida-ne'e mak nia la afeta ba kuadru pesoál ida-ne'e ka? Ne'e tempu badak ita sei rezolve ida-ne'e. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, profesór sira ne'ebé mak foin lalais liu iha teste bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál hamutuk 1090 resin. Lamberto da Silva, GMN.